Kedamtang Phaikuni niphai kethom arni Socheng Dhenta Karbi Rong Asar Amei akimi abangphu keparjap amei paman ponlo. Labangso amei along Rensing Ingti ahin kejapon along arhi sarpo aman pen Karbi Rong Asar Tiripi Amei kongchunbang Rupen Hanse, dunmeiphu Ajit Rongpi, Tongkeswar Rongpi lapen Niasing Singnar atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso ahut lakh kre throksi Socheng Dhenta Karbi Rong Asar Amei akimi kejapon thuji aphan pura Bidya Sing Lekthe aphan meiphu, Jiten Kathar aphan dunmeiphu, Biren Killing aphan kongchunbang, Sivoram Teron aphan rapchunbang arpu pekponsi mesen pen kejaponji aphan than pachini tekang. Karbi Rong Asar Amei ansose ajakong kepangtang pon thuji aphansi arpu kachelar asai dengponlo. Bangso akimi arpu kachebak asai kedeng along bang pharo sose armu atum chetongdun pen mei ardi kepidun apot sitame Tiripi Amei ahin pen kachoro pajirpon. Pini labangso Socheng Dhenta havar dak Parkup LP School, ME School along, achatai mane a-field along bangso amei kedopon ke akaprek kahelo. Nelitum Karbi Rong Asar Amei mane ansose kepangtang ponji, ansose labangso kengkam kejor-i aphansi nelitum pini labangso amei doponlo. Pen alanglitum pini bangphu kechelar arni lo, aningkan asek amei lo, labangso aningkan asek amei alongsi alanglitum bangphu chelar ponlo. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KATV News.